Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat-sobat pemirsa Warisan Berkah dimanapun Anda berada. Salam jumpa lagi dengan channelnya Warisan Berkah. Salam kepada teman-teman dan sobat-sobatku yang telah mendukung channelnya Warisan Berkah. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Mudah-mudahan teman-temanku semuanya saya doakan dalam keadaan sehat walafiat, murah rezeki, mudah-mudahan menjadikan rezeki berkah, barokah, manfaat dunia dan akhirat. Alhamdulillahirobbilalamin guys, pada kesempatan pagi ini Warisan Berkah masih diberikan nikmat sehat guys, sebuah nikmat yang sangat berharga sekali yang patut kita syukuri. Dengan kenikmatan itulah guys, kita mensyukurinya tidak hanya lewat kata-kata, tapi kita berusaha menjalankan segala apa yang diperintahkannya dan menjauhi segala apa yang dilarangnya. Nah, pada kesempatan nikmat sehat inilah guys, Warisan Berkah akan menginformasikan kejadian kemarin guys, waktu kita bikin video shot. Nah, waktu itu kita bikin video shot muat sawit guys, menaikkan sawit super di mobil. Nah, disinilah guys tempatnya kejadian aneh itu di sini. Nah, waktu itu kita bikinnya itu nggak ada kejadian aneh guys. Setelah kita upload ke video, ternyata di akhir video itu ada kejadian aneh. Nah, karena posisinya ini apa guys, ini posisinya ini, dan itu ada yang terlihat itu ada rumah itu guys, rumah itu kosong. Nah, posisinya itu termasuk belakang rumah itu kebun sawit, dan juga pas di situ ada simpang makam guys, itu ada simpang makam. Nah, disinilah ada kejadian aneh. Oke guys, waktu kita kemarin tuh bikin video shot yang mengenai pemuatan sawit super yang dimuat di mobil itu guys, itu ada kejanggalan, ada keanehan suara guys. Ini kita coba tanya kepada pemuatnya guys. Nah, ini kebetulan pemuatnya itu mau berangkat kerja, masih santai di rumah kayak ini. Nah, ini kita santai. Mas, kemarin itu waktu pembuatan video shot, waktu Mas itu muat, itu ada kejanggalan suara, tetapi setelah video ini kita edit, kita upload ke YouTube itu guys, ada kejanggalan suara itu, ketawanya, suaranya agak menggema itu. Nah, ini kesaksian dari yang tukang muatnya. Nanti kita tanya kesaksian yang tukang penataan buahnya yang di atas, yaitu Mas John. Ini Mas Johnnya lagi kerja, ngambil pasir. Nanti kita tanya. Matur nuwun Mas, informasi ini. Selamat mau bekerja. Oke guys, langsung aja kita lihat videonya yang masih asli sebelum kita edit. Angkat-angkat sawit ini dibutuhkan teknik khusus guys, itu agar kita tidak terlalu kecapean. Awas, termasuk olahraga ini, angkat beban besi guys, ini termasuk atlet angkat buah sawit. Dibutuhkan teknik khusus, juga ibarat tenaga guys, itu tenaga harus fit. Nah guys, ini langsung tahap penimbangan tadi, ini langsung dimuat guys. Ini bilangnya tukang muat itu buahnya besar-besar, sudah lapar, tunggu udah mau ngangkat, kayak dipikir-pikir dulu guys, diangkat apa enggak, apalagi itu yang supernya itu guys, yang supernya. Nah, ini tadi mungkin berapa kilo Mas Gigi mau? Sekitar 70. Nah, ini sekitar 70 guys ini. Nah, bisa naik ke atas apa enggak ini? Kalau bisa naik ke atas berarti itu termasuk jadi atlet angkat besi guys. Ini kita ikutkan atlet nanti. Nah, ini ayo
1. Nah, ini masih ancang-ancang dulu guys ini. Nah, ini dibantu ini orang dua ini guys ini. Dibantu orang dua. 1, 2. Ayo. Nah, ini dibantu. Diangkat 1, 2, 3. Ya, itu hati-hati. Nih. Harus hati-hati guys, itu nanti jatuh itu bahaya. Termasuk sawit yang supernya ini guys ini. 1, 2, 3. Nah guys, sudah terangkat naik ke atas ini. Ini termasuk dibantu orang dua guys ini. Ayo. Ayo. 1. Nah, ini masih ancang-ancang dulu guys ini. Nah, ini dibantu ini orang dua ini guys ini. Dibantu orang dua. 1, 2. Ayo. Nah, ini dibantu. Diangkat 1, 2, 3. Ya, itu hati-hati. Ini harus hati-hati guys, itu nanti jatuh itu bahaya. Termasuk sawit yang supernya ini guys ini. 1, 2, 3. Nah guys, sudah terangkat naik ke atas ini. Ini termasuk dibantu orang dua guys ini. Ayo. Oke guys, saya akhiri sampai di sini dulu mengenai penayangan pembuatan video shot kemarin yang terjadi keanehan guys. Nah, apabila teman-teman dan sobat-sobatku mungkin kurang sependapat dengan penayangan ini, itu hal wajar guys, karena keanehan, suara-suara keanehan itu yang tahu pasti hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala guys. Manusia hanya mengira-ngira, kepastian itu milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mengenai keberadaan makhluk gaib itu guys, kita sebagai seorang muslim harus meyakininya guys, karena makhluk halus itu juga ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala seperti kita guys, cuman hidupnya beda alam aja. Kalau makhluk halus itu hidupnya di alam gaib, sedangkan manusia hidupnya di alam dunia ini guys. Nah, yang makhluk halus yang sama-sama ciptaan Tuhan guys, itu tetap harus kita hormati. Oke guys, sampai di sini dulu. Salam untuk keluarga, mudah-mudahan keluarga dan teman-teman sobat semuanya dalam keadaan sehat walafiat, murah rezeki guys. Sampai jumpa lagi di video-video kelanjutannya yang lebih seru lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.